أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. Ar zeñtté talak diba tuáñra bou ókkolóre, toi e bou ókkol nizor iddot furaibáre durot foóñsibogói, toi rukí rakó tuáñra ítararé bálai sáñte, otóba eri di félo ítararé bálai sáñte. Allah subhanahu wa taala e ayat iínor uore dui ayat mazé boyan goijjé, الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Ejmali sáñte baikká mazé boyan goijjé, yiántu e mosala yiánoré abar ekkána gorí kúliyóre Allah taala wazahar sáñte boyan gorér. Allah subhanahu wa taala hoódde, tuáñra morotfuain ókkolé nizor bou ókkolóre talak diyé de gile, ek talak, dui talak, tin talak no, dui talak foijjonto diyó. E dui talakor baade abar rojaat goittó sódde de gile, nizor bouwóre furan neká mazé rakító mone hoódde de gile, e bou iín nizor iddot furaibar age, furaibar e durot zaite zaite ítararé rukí rakó. Toi bouwaindor iddot uottún hoó giyé, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء mazé. Ze maiyafuaré talak diyó, maiyafua íbar hálot hísafe iddot tin kisim. Maiyafua íba zibáre talak diya giyé, íba, íbaloi tuñí dehá goijjó, milló, índila maiyafua óide gile, íba tin hálot. Foóila hálot óilde íba háis óide maiyafua óide gile, íba tin háis iddot guzoribó, e pátor mazé hókum yián. Zodi háis no óide gile dusára pát, íbar iddot óilde 3 mac iddot guzoribó, e pátor mazé hókum yián. Tin nomborot íba bacca feçot loiyóre íbare talak diya giyé de gile, íbar iddot óilde feçottú bacca íba duniyat biyai de foijjonto, íbar wode hamol hoó, yián óilde e pátor hókum. Toi ehón tuáñra talak diyé de maiyafuain iín tin pátottú hon pátot foijjé só, e pát hísafe nizor nizor iddotoré furai félaibottí guzoriyóre hótom goríbar age age tuáñra zodi nizor furan neká mazé rakító mone hoódde de gile, e duror mazé íbaloi rojaat goró, tuñí ódode furan neká mazé rakí hoiyóre íbar muúntu ekrar goró, ódode neká mazé asós en hoi, duwá gabar sáñte oinno ayate hoiyé, وأشهدوا ذوي عدل منكم. Tuáñrar bútottu duwá maincóre, adol ola maincóre gaba bano. Toi iddot guzoribar age age rukí rakíto mone no hoi, ukkar eri di félaito mone hoódde de gile, e surotot eri di félo bálai sáñte. Tóile rukí rakón bálai sáñte mani córiyotor mazé de, urufor mazé, mujtamar mazé ziyánor bálai hoó yián. Córiyotor mazé maiyafuar hók morotfuar uore, íbare hána don, hoor don, gór don, ador muhábbot gorí rakón yián. Zeddúr hísafe íbar taakot asé morotfuattú, tuañgor hísafe tuañgor, gorif óile gorif, e hísafe maiyafuaré rakón, yián óilde córiyotor de uruf. Ar zodi iddotor bútore rakíto mone no hoi, ukkar eri di félaito mone hoilé, ukkar eri di félaileyó talak fori zaibogói, iddot furai giyé de gile. Talak bain ói zaibogói, yar baade zodi abar rukíto ainto mone hoilé, noiya neká, noiya mohór diyóre íbare ana foribó. Yián boyan goijjé Allah subhanahu wa taala. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Ar iddot furaibar age age rukí rakíto hoiyé de, فأمسكوهن, ítararé hoódde, ar tuáñra rukí no rakíba ítararé nuksani foóñsaibálla buliyóre, taáke tajawuz edde zulum gorí fara fán. Mani, íba iddot furaiyóre zodi zaile goi, íba talak fori zaibe goi, ar uggúa zamai biya gorí félaile íbare lon no faiba, ítalla iddot furaibar age age íbare abar sibi dóri rakí, foóila kilai no faros, dóro gorí, foóila zalai no faros, mari no faros, yar bar maribálla bicí gorí, ar bar zalaibálla, índila no. Nuksan foóñsaibálla no. Bálai sáñte tákibálla. Cúndor gorí. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Ar ze honíkiye goré yián, mani imsak ضرارا لتعتدوا, dóri raikké de nuksan foóñsaibálla, índila goijjé de gile, فقد ظلم نفسه, tóile hámaka íte nizor nofsóre zulum goijjé. Mani Allaye no goittó hoiyé de ham ekkán íte goijjé, íte azabor mustahik óiye, ítar nofsór uore íte zulum goijjé, ar duniyar somajot, mujtamar mazé íte foóila tura gorí bonnai óileyo bouwore ekbar duibar fiçe eri diye, ya bec gorí fiçer, bec gorí zala ditolla, somajor maze óite uggwá durnam, bodnam ala óiye, taré te zulum goijje. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Ar tuáñra Allar ayat ókkolore, Allar córiyotore, Allar ahkam ókkolore thattha mazak no banaiyó. Allaye no goittó hoiyé de yián goríba, goittó hoiyé de yián no goríba, endilla goríyore Allar ayatore kéluna no banaiyó. واذكروا نعمة الله عليكم. Ar yad goró Allar nemotore tuáñrar uore. Tuáñrare ekkán Allaye nemot diyé de, yiánor ehsánore yad goró. Nemot, nemot Islam. Oinno ayat maze Allah subhanahu wa taala hoiyé, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allaye tuáñrare oinno bedormi ziín niki dormo sára, ladini, lamozhabi, duñra duñri gorédde, honó ekkán fatta nái, ki maner, ki dórer, endilla félai no de, tuáñrare ekkán córiyot mustokil baniyóre diyé, din Islam, yián cúkuriya goró. Ar din Islam yiánore kitab sára, rosul sára, e duror no di feçá, rosul ó diyé, kitab ó diyé, tuáñrare nazil goijjé, kitab íbar maze ahkamore cúndor gorí boyan gorí diyé, iín zun ehsáni goijjé de, iínore yad goró. واذكروا نعمة الله عليكم. Ar yad goró Allar nemot tuáñrar uore ziyán diyé yiánore. وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. Ar ói cis uánore yad goró ziyán nazil goijjé, uottú lamai diyé tuáñrar uore kitabottún ar hékmotottún. Mani, din diyé de, din diyé, din íbare kitab loiyóre nazil gorí, kitab íba hékmotor sáñte, kitab íba tuáñrar hañsé di feçáiye, ze kitab loiyóre tuáñrare Allah subhanahu wa taala waz gorér, nosiyot gorér, ahkam boyan gorér, mane haram halal boyan goijjé, jaiz najaiz boyan goijjé, íbare manile tuáñralla buli waz ór, tuáñralla faida ór. واتقوا الله. Ar Allah subhanahu wa taalare dhoro. واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Ar zano de, becók Allah subhanahu wa taala fottík cisor sáñte bicí elóm rakóiya. Tuáñra sári dór kiyólla, abar gúraiyóre rakí dór kiyólla, iín bekkún Allah subhanahu wa taala zane. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. Ar zettó talak diba tuáñra bou ókkolore, toi bou ókkol nizor iddot fúrai giyé goi de gile, uoror uwát fúrai zonore dur fúñiccé de aijjó no fúrai hoiyé, íba fúrai giyé goi de gile, iddot fúrai félai de gile, toi woliyul amor zin niki asé, maiyafuar murubbi ókkol asé, ítarare Allah subhanahu wa taala mana gorédde, toi tuáñra rukí no raikkó, e tuáñrar maiyafuain ínore, e zinore talak diyóre iddot fúrai giyé goi, abar ítara nizor furan zamaire biya goittó sadde, biya gora yíanottú rukí no raikkó. فلا تعضلوهن. Ó murubbi ókkol, tuáñra ítarare rukí no raikkó, تمنعوهن أن ينكحن, ítara neka gorónottún, أزواجهن, ítarar furan zamai hínore. إذا تراضوا بينهم بالمعروف, zeéñtte niki ítara razi óibo afosor maze balair sáñte. Mani córiyotor hukum, zamair uore ziyán asé yían ada goríbo, maiyafuar uore ziyán asé yían ada goríbo. Eén hoi afosor maze zodi razi ói giyé goi de gile, neka diya maiyafua talak diye, talakor iddot ó guzori giyói, rukí no raké, ehón talak bayen, bayinuna sugura óiye. Abar zodi maiyafuare neka goittó sadde gile, noiya neka de, noiya mohor di neka gora foribo. Eçe noiya neka hoddé íbar maze woliyul amor, murubbi ókkolor ejazot asé, zendilla mohor asé, cáhed asé, mane noiya nekar, e yíanor maze ya hare hétab gorér, woliyul amor ókkol, murubbi ókkolore, tuáñra maiyafuain ínore abar furan zamaire neka gorattú rukí no raikkó. Ítara zodi sóhi gorí, mane marufor sáñte zindigi goríbo de yíanor uore razi ói de gile. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلك mani, endilla rukí no rakón, عدم العدل, yíanor sáñte waz gora za manúic ubare, zibá tuáñrar bútottu Allah de kiyamotor dinor sáñte iman raké. Mani Allar hukum manile Allaye yían sowab dibo, no manile ekab goríbo kiyamotor din. Endilla hoi iman ane de, endilla maincóre Ei nekáttu sári diya maiyafua iddot guzori abar furan zamaire neká goittó saádde, yíanoré norukíbolla waz gorá za endilla sáñte. ذلكم أزكى لكم وأطهر. Ei yián óilde tuáñralla pak edde saf. Mani Allar hukum mainná de yíanor mazé tuáñrar tazkiyaye nofs óiye, Allaye sówab edde ajor diye, tuáñra pak óila. Zodi yar hélaf goijjó de gele, Allaye tuáñralla bóliyore guná lekíbo, somajor mazé tuáñrare dhahait, mane ki zulum goríya, nizor zerfare, nizor báinire, nizor bóinore, furan zamaire neká goittó node, endilla hoiyóre ekkán dak óibo. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ar Allah subhanahu wa taala zane, ar tuáñra nozano. Mani, endilla mazé furan zamai loi neká goille bála ki óibo, yían Allaye behétor zane, mane tuáñra nozano. الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.